shallow. All unu see mi people, mi womb shallow, but mi can tek fuck same way. If mi ride him, man, him never get a ride inna him life before. Yeah. Mi grandson, no disrespect, have manners. Mi great grandson. Yeah. Jerry a look box to make route. That girl can't, she can't tek fuck. That man, I want nobody give bloodclaat. I kill him, I kill it. What's the class? Weh yuh ask bout? Weh yuh seh? She can't tek fuck. That girl, yeah. Yes, I mean, if woman can't tek fuck, no pussy she have. Old woman that. Oh, so yuh nuh old man? No, man, I big ass people. I am sorry, that. But old woman, yuh give mi a kill yuh, have a bloodclaat fuck. Yuh seh I go kill it with fuck. Shut up. Chris. Yeah, man. Okay. So yuh come and seh yuh haffi get stuff fi put inna di kitchen, yeah? Eh? Yeah, man. A real mate, man. Dem come near and a beanie come look weh yuh a get now, man. Eh? Yeah, man. Eh. Whole heap a vegetable here, yuh know. Yeah, vegetable and 'Cause dem a vegetable, yuh know, I see nuh give yuh blood, yuh know. Yeah, man. Eh, mi nah bag in. Sarah. Yuh see three likkle soldier dem deh. Eh? Mi nah get out a hand too much with dem. Oh, yuh nah get out? Yeah. Yeah, man, 'cause yuh haffi keep it thing real, yuh know. Yuh haffi real. Yes, man. Dem deh, we can't give dem original lyrics. Right, we can't give dem no, nothing too out a order. Yes. Right, why dem get out a order? Yes. But yuh haffi feed up on yuh greens, yuh know. Out a order already. Eh, yuh too out a order already. Right, so we can't give dem out a order, yuh know. Right, so. So yuh haffi just go and feed pon di greens and strengthen up, yuh know. Strengthen up. Eh. Strengthen up, cod. Yes, cod. Nuh give dem raw. Nuh give dem raw. Yo. Like yuh seh cocky, all this. Yuh seh cod. I seh cod. Yo, yuh mean, eh? Cod. It's like a cod. Yeah, man. Like a cow cod soup. Yes, man, I deh seh it, man. Yes, man. Come, yes, I make go drink to a cow cod soup, yeah. Auntie Fin cock. So come, so we just a get dem up together. Yes, man. Get the youth dem a road. Yeah, man. Okay. Oh, yuh a go sell? Yeah, man, get dem a road, man. Okay. Okay.